Un o'r prif bygythiadau i'r byd yn yr 11 ganrif ar 20 ydy'r newid yn yr hinsawdd. Rydyn ni'n gwybod bod carbon dioxid a mwy o digwydir yn achosi'r newid yn yr hinsawdd, ac felly mae Cyngor Gwynedd wedi creu cynllun rheoli carbon i geisio lleihau llygadau carbon o 60% erbyn 2021. Mae cynllun ysgolion carbon isel yn rhoi cyfle i ddisgyblion ysgolion cynradd i ddysgu mwy am ynni ac i ddysgu sut i fonitro dosbarthiadau. Enghraifft, edrych i weld os ydy goliadau wedi cael ei diffodd, neu os nad ydy pethau wedi cael ei gadael ar stand-by, neu os ydy gwres dosbarth yr uchel. Dyn ni'n gobeithio ehangu'r cynllun yma i tua 30 ysgolion ym mis Medi, a mi fydd yr ysgolion i gyd cystadlu am ei gilydd i arbed y mwyaf o ynni. Yma dwi'n gwneud i arbed ynni. Rhoi golau ffwr, rhoi dillad ar y lein tu allan bod hi'n glowi o weithiau. Rhoi tyledu ffwr yn gyfan gwbl, rhoi golau ffwr yn yr ysgol, gwisgo dillad pryd mae'n oer yn lle o troi yr gwres i fyny. Mae'n bwysig arbed ynni oherwydd mae'r gas yn rhedeg allan ac mae'n dechrau defnyddio seaweed yn lle gas. Rydw i'n trio arbed ynni wrth rhoi y golau off yn fy llofft ac rhoi jumper ymlaen cyn cwyno bod hi'n oer. Mae'n bwysig arbed ynni oherwydd bydd y môr yn Antarctica yn codi a bydd y polar bears ddim efo digon o le. Bydd y môr yn codi yn achosi llifogydd a tywydd eithafol.